מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כז עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי ווערטער דף כז עמוד א'. איבעיא להו, די גמרא פרעגט אזא שאלה, בעלת הגט ובעלת מאמר איזה מהן קודמת? לאמיר אנקוקן די שאלה א מינוט. כ'האב דא געהאט צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען, שמעון האט נאכנישט חתונה געהאט. ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, פאלן די צוויי פרויען צו שמעון צו יבום. איז געגאנגען שמעון און ער מאכט אזוי, פאר איין פרוי געט ער מאמר, פאר די אנדערע פרוי געט ער א גט, און יעצט האב איך א שאלה איין מינוט, איך דארף דאך מאכן חליצה, וועלכע פרוי נוץ איך צו גיין מאכן חליצה? יעצט דו וואונדערסט דיך און דו פארשטייסט נישט וואס איז די שאלה דא, ווי קומט אריין מאמר, ווי קומט אריין דא גט, ווי קומט אריין חליצה, איז לאמיר אביסל קלארער מאכן וואס די גמרא האט דא געפרעגט. אויפן פריערדיגע עמוד האבן מיר געלערנט, ס'איז דא אזא מושג א פרוי וואס איך קען נישט מאכן יבום מיט זי, און פאר דעם מוז איך מאכן חליצה. וואס הייסט אזוי? ווען איך האב א פרוי וואס באמת קען איך מאכן מיט זי יבום, נאר איך בין מחליט ניין, יבום וויל איך נישט מאכן, כ'וועל ענדערש מאכן חליצה. איז די חליצה replace ט דעם יבום, די חליצה ווערט אנגערופן א שטארקע חליצה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די פרוי וואס איך גיי יעצט מאכן מיט זי חליצה, אפילו ס'איז דא אנדערע פרויען דא אויכעט, ס'איז דא נאך צרות, די שטארקע חליצה איז מוציא יעדעם איינעם דא, און פאר דעם גייט נישט אן וויפיל בריד וויפיל פרויען דער טויטער ברודער האט געהאט, די שטארקע חליצה, היות איך וואלט געקענט מאכן יבום, איך בין אבער מחליט ניין איך גיי נישט מאכן קיין יבום, איך גיי ענדערש מאכן חליצה, די שטארקע חליצה איז מוציא וויפיל פרויען זאלן נאר זיין, איז דאס אלעס מוציא, ס'איז אלעס פיין און וואויל, יעדער קען גיין חתונה האבן צו וועם זיי ווילן. סאו האבן געשמועסט, ס'איז דא אזא מושג ווי א חליצה וואס איז א שוואכע חליצה. וואס מיינט א שוואכע חליצה? א חליצה וואס באמת קומט נישט צו replace ן יבום. דאס הייסט יבום קענסטו זיכער נישט מאכן. נאר וואס די פרוי מיט די חתונה האבן מיט איינעם, כדי זי זאל קענען חתונה האבן צו א צווייטע מאן, גייסטו זי געבן חליצה, דאס איז כאילו איר ticket, אה, יעצט מיט דעם קען זי חתונה האבן מיט וועם זי וויל, זי איז מסודר. ס'איז נישט פשט דו דארפסט דא עפעס מאכן, אנשטאט יבום, אה, גיי איך יעצט מאכן חליצה. ניין, באמת דו קענסט נישט מאכן קיין יבום. נאר וואס כדי די פרוי זאל קענען חתונה האבן לשוק, דארף זי עפעס האבן פון דיך, געסטו זי די חליצה. און מיט דעם וועט זי יעצט קענען חתונה האבן לשוק. די פראבלעם איז נאר אזא סארט חליצה, האבן שוין גערעדט אויפן פריערדיגע עמוד, דאס ווערט אנגערופן א שוואכערע חליצה. למאי נפקא מינה א שטארקע א שוואכע? די חילוק איז, אויב דא די עטליכע פרויען וואס דארף האבן אדער יבום אדער חליצה. און לאמיר זאגן טאקע יבום קען איך נישט מאכן. לאמיר זאגן מיט איין פרוי קען איך נישט מאכן יבום, מיט די אנדערע קען איך אבער יא מאכן. קומט אויס, די חליצה ווען איך מאך עס מיט די שוואכע פרוי, דאס הייסט מיט די פרוי וואס איך קען נישט מאכן יבום, מיט זי גיי איך מאכן חליצה, און דא דא א פרוי וואס איך וואלט באמת קען מאכן א שטארקע חליצה, ווייל מיט יענע פרוי וואלט איך געקענט אפילו מאכן יבום, קען איך נישט נוצן די שוואכע חליצה און גיין מוציא זיין די פרוי וואס באמת זי איז בכח צו האבן א שטארקע חליצה. נאך מער ווי דאס, אפילו לאמיר זאגן ס'דא אלע פרויען דא וואס מ'קען נישט מאכן קיין יבום מיט זיי, so אלע זענען שוואך, אבער אין די שוואכקייט איז אויך דא מדריגות, זאלסטו וויסן, דער וואס איז די שטערקסטע, דער וואס איז די נאנטסטע צו יבום, מיט זיי דארף מען מאכן חליצה, און גיי מיר נישט מאכן מיט א שוואכערע, וואס די שוואכערע זאל מוציא זיין די אנדערע. ווען דו גייסט יא מאכן אזא זאך, זאלסטו וויסן די שוואכע זי האט געהאט א חליצה, אבער די אנדערע האט גארנישט אויפגעטון מיט דעם, און זיי מוזן נאכאמאל האבן חליצה. דאס איז געווען וואס מ'האט געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד. און פאר דעם קומט די גמרא יעצט פרעגן, ווען איך האב דא א מעשה, וואס דער שמעון האט עס געגעבן מאמר, האט געגעבן א גט צו דער פרויען, און די שאלה איז יעצט, דא האב איך צוויי פרויען, מיט ביידע פון זיי קען איך נישט מאכן קיין יבום, באלד אויסשמועסן פארוואס. וועלכע פרוי גיי איך יעצט נוצן און מאכן מיט זיי חליצה? יעצט לאמיר נאכאמאל קלאר מאכן, מאמר, יבום, ווי קומט עס דא אריין בכלל, כדי אביסל בעסער צו פארשטיין וואס איז די שאלה דא פון די גמרא. איז מיר ווייסן, ס'איז דא אזא מושג, א מענטש זאל גיין צו א פרוי און זאגן קוק אהער, דו ביסט מיין יבמה, איך וואלט באמת געדארפט מאכן יבום מיט דיך, זאלסטו וויסן דא האסטו א גט, איך וויל דיר געבן א גט. יעצט מדאורייתא א גט, טראכסטו דיך ווי קומט דא אריין א גט, מאן דכר שמיה, אדער גיי מאכן יבום אדער גיי מאכן חליצה, ווי קומט דא אריין א גט? און די אמת איז ביסט טאקע גערעכט, א גט קומט דא נישט אריין. נאר וואס, דער מענטש איז נישט געווען קיין גרויס תלמיד חכם, ער ווייסט נישט קיין מעשות, ער ווייסט חליצה מיינט פארשיקן א פרוי, אה וויאזוי טוט מען דאס? מיט א גט, ניין? און למעשה גט איז יא א גט. אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, הגם מדאורייתא טאקע דער גט איז גארנישט ווערט, עס איז נישט דיין פרוי, זאלסטו אבער וויסן דאך, דער גט זעט אויס זייער ענליך צו חליצה. און אזוי ווי חליצה, ווען איך גיי מאכן חליצה מיט א פרוי, פשט איז זאג איך דער פרוי, קענסט גיין, איך פארשיק דיך, דו קענסט חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט. די גט זעט אויס ווי די זעלבע זאך און באמת טוט די זעלבע זאך. פאר דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, הגם טאקע מדאורייתא א גט איז גארנישט ווערט, זאלסטו אבער וויסן ווען יבם איז געקומען און האט דא געגעבן א גט. קוק איך אן ווי די גט איז טאקע אזוי ווי חליצה. אפשר נישט מדאורייתא, וועגן דעם מדאורייתא וועסטו מוזן נאך צולייגן א חליצה, אבער באמת פון אונזער זייט אויס קוק איך דאס אן כאילו דא איז געשען חליצה. וועסטו מיר פרעגן למאי נפקא מינה? תירוץ איז זייער פשוט. ווען איך זאל מאכן חליצה מיט א פרוי, פשט איז, אונז האבן עפעס א שייכות דא צוזאמען. פשט איז, אז די משפחה איז אסור יעצט פאר די יבם. דער מאן וואס האט געמאכט חליצה מיט דער פרוי, זאלסטו וויסן, ער איז אסור בכובסיה. און פאר דעם די זעלבע זאך ווען ער געבט יעצט א גט אנשטאטס חליצה, ווערט ער אסור בכובסיה. נאך מער ווי דאס. אונז האבן דאך געלערנט, די תורה זאגט אונז, ווען די פרוי שטייט דארטן און זי גייט דא מאכן חליצה, זאגט זי דארטן, און זי זאגט פאר בית דין, ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. האבן שוין גערעדט פון דעם, וואס הייסט די לא יבנה? לא יבנה איז בלשון עתיד. און אויף דעם האבן מיר שוין געלערנט זאלסטו וויסן די לא יבנה קומט אונז אויס לערנען א לאו. אז איינמאל דו האסט געזאגט דו ווילסט נישט אויפבויען, זאלסטו וויסן לעולם ועד קענסטו קיינמאל נישט חוזר זיין פון דעם. דו וועסט קיינמאל נישט קענען זאגן אה ווייסטו וואס, איך change מיין mind איך וויל עס יא טון. ווי אזוי טו איך דאס? דורך דעם וואס איך מאך חליצה. די זעלבע זאך געשעט יעצט אויך, ווען איך זאל געבן א גט פאר א פרוי, מיט דעם ווייז איך זאלסטו וויסן, איך האב נישט קיין אינטערעסע צו גיין מאכן יבום. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דורך דעם יעצט ווערט אסור אלע פרויען. דאס הייסט נישט קיין חילוק וויפיל וויפיל פרויען דער ברודער האט געהאט. דער טויטער ברודער געהאט צוויי פרויען, דריי פרויען, נישט קיין חילוק וויפיל עס איז געווען. די מינוט וואס איך קום און איך גיי געבן א גט צו איינע פון די פרויען, ווייז איך מיט דעם, איך בין נישט אינטערעסירט, איך וויל נישט אויפבויען דעם שטוב, און פאר דעם זאלסטו וויסן ווערן אלע יעצט אסור. איי איך האב דיך נאר געגעבן א גט, ס'נישט געווען חליצה? תירוץ איז ניין, רבנים האבן געמאכט די זעלבע דין, א גט זעט אויס ווי חליצה, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס געשעט דא. יעצט, די מינוט וואס ער געבט א גט צו אזא פרוי, פארשטיי איך אויב אזוי זייער קלאר, מיט דעם וואס ער זאגט איך וויל דיך נישט האבן, מיינט דאס, דא ענדיגט זיך די גאנצע מעשה. קען ער גיין מאכן יבום מיט אזא פרוי? אוודאי נישט. קען ער נעמען די אנדערע גיין מאכן יבום? אויכעט נישט. דאס הייסט אלע פרויען יעצט ווערן אסור, ווייל ער האט דערקלערט, יבום וויל איך נישט מאכן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, קוק איך דאס אן ממש ווי חליצה. ווי מ'האט שוין פריער קורץ דערמאנט, אוודאי מוז ער נאך אלס מאכן חליצה פשוט צו מקיים זיין די דין דאורייתא, אבער מדרבנן קוק איך אן די גאנצע דין, די גאנצע שפיל וואס איז דא געמאכט, ווי א ערנסטע שפיל ווי חליצה, און פאר דעם דאס זענען די results וואס זענען דא געשען. לאמיר ברענגען נאך א פאל. מיר ווייסן ס'דא אזא מושג ווי מאמר. דאס הייסט, דער מענטש גייט און זאגט פאר א פרוי, איך מאך מאמר מיט דיך. ער געט זי א קידושין דרבנן, לאמיר זאגן ער געט זי א שטר, ער געט זי געלט, מיט דעם האט ער יעצט מקדש געווען די פרוי און גרייט זיך צו יעצט צו גיין מאכן יבום. דאס הייסט אזוי, מדאורייתא ווייסט מען דאך, איז נישט דא אזא מושג ווי מאמר. מדאורייתא דו ווילסט מאכן יבום? זייער גוט, דו ביסט די קאנדידאט צו מאכן יבום, דו ביסט די ברודער, דיין ברודער איז געשטארבן, גיי מאכן יבום. קומט ער און פרעגט וואס דארף איך טון? זאגט מען אים גארנישט, נעם די פרוי, מאך א בעילה מיט זי, און מיט דעם די זאך איז ארלעדיגט. דא ענדיגט זיך עס. זענען געקומען רבנן, רבנן האבן געזאגט קוק אהער, איך דארף יא עפעס מאכן. אזוי ווי א נארמאלע קידושין דארף איך אייביג מאכן פארדעם א קידושין און נאכדעם נעם איך זי אריין, איז דא זאל מען טון די זעלבע זאך, מאך מאמר, מאך א קידושין, נאכדעם וואס געמאכט א קידושין, שפעטער וועסטו קענען מאכן דעם יבום. און פארדעם, די מינוט וואס איך גיי דא מאכן מאמר, און בעצם זאג איך די פרוי נעם איך, איז אלע אנדערע קען איך שוין נישט נעמען. די מינוט וואס איך מאך מאמר, אה, ווערט יעצט אסור בכובסיה, אונז האבן שוין א שייכות צוזאמען. און פאר דעם יעצט קום איך מיט אזא סארט שאלה. ווען איך האב דא געהאט א פרוי, וואס איך האב באמת ביידעס געטון, דאס הייסט, דער מענטש, נישט ריכטיגערהייט, האט ער געטון, געגעבן א גט פאר איינס, און געמאכט מאמר מיט די אנדערע. קומט יעצט אויס, וויבאלד איך האב דיך למעשה געגעבן א גט, קען איך נישט אויספירן דעם מאמר, און פאר דעם די ביידע פרויען מיט זיי קען מען נישט מאכן קיין יבום. דאס הייסט, ביידע פרויען זענען געפאלן צו א מצב, יבום מעגסטו נישט מאכן מיט זיי. מוז איך גיין ווייטער מאכן חליצה? יא, איך מוז מאכן חליצה. די פרוי וואס האט באקומען א גט, היות די גט מדאורייתא איז דאך גארנישט, מוז ער ווייטער גיין מאכן חליצה מיט זי. די פרוי וואס האט באקומען די מאמר, זי אויכעט, מען קען זי נישט ארייננעמען, ער קען נישט מאכן יבום מיט זי, היות די אנדערע פרוי האט מען דאך שוין געגעבן א גט, האט ער דאך שוין דערקלערט איך גיי גארנישט דא טון, אויב אזוי איז דא א איסור זי יעצט אריינצונעמען. אבער ווייטער זי קען נישט חתונה האבן א גארנישט, מוז זי דאך האבן א חליצה. קומט אויס איך האב דא צוויי פרויען וואס ביידע מוזן יעצט עפעס מוז מען דא מאכן, ביידע זענען נישט קיין קאנדידאטן פאר יבום, דאס הייסט איך מוז גיין מאכן חליצה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אונזערע שאלה, איבעיא להו. בעלת הגט ובעלת מאמר איזה מהן קודמת. ווען איך זאל האבן אזא סארט מצב, גיי איך צוקומען צו א נארמאלע פאל, א נארמאלע באזעסענע מענטש, א מענטש וואס ווייסט אביסל וואס ער טוט, צו א מענטש וואס פרעגט וואס ער גייט טון, גייט ער צוקומען צו אזא מצב? ניין אוודאי נישט. נאר דער האט יא אזוי געטון. און למעשה איז ער דא שטעקן געבליבן. און אונז האבן דאך פריער געלערנט, פיין, דו האסט דא פרויען וואס דו קענסט נאר מאכן חליצה מיט זיי, דארף איך זיך אויסוועלן די העכערע פון זיי? וויל איך יעצט פארשטיין, וועלכע פון די צוויי פרויען, וועלכע איז א בעסערע מדריגה? וועלכע זאל איך נעמען כדי צו מאכן חליצה, און דורכדעם יעצט, איך מאך מיט איינס, על איך פטר'ן די אנדערע. לערן מיך אויס, ווער פון די צוויי זענען שטערקער, וועלכע זאל איך נוצן פאר די חליצה? און די גמרא שמועסט עס אויס יעצט. בעלת הגט עדיפא. פון איין צד קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, די בעלת הגט, די פרוי וואס האט באקומען דעם גט, זי האט עפעס א געוויסע מעלה צו זיך. פארוואס? משום דאתחיל בה בחליצה. ווי מ'האט דאך שוין פריער געשמועסט, די מינוט וואס מ'מאכט מיט זי די חליצה, sorry, די מינוט וואס מ'מאכט מיט זי דעם גט, איז דאס כאילו ער זאגט שוין, איך גיי נישט מאכן קיין יבום, ער כאילו פארשיקט זי שוין, און ממילא זי האט עפעס א מעלה צו זיך, אז מען גייט זי געבן פשוט א חליצה, מיט דעם וואס איך מאך א חליצה, האקט זיך אפ די גאנצע זאך, און אלעס איז מסודר. מה שאין כן ווען איך זאל נעמען די אנדערע פרוי וואס האט באקומען מארמאר, און איך גיי זי געבן א חליצה, זאלסטו וויסן איין מינוט, דו האסט דאך געמאכט מארמאר א מינוט פארדעם, so איין מינוט, די מארמאר, די קידושין דרבנן דארף מען דאך צוריק עפענען, און פאר דעם קומט דאך אויס די פרוי, כדי צוריק צו עפענען דעם חלק מאמר וואס מען האט דא געמאכט, דארף מען זי ערשט געבן א גט, און נאכן גט, שפעטער קען מען זי געבן א חליצה. דאס הייסט אזוי, ווען איך זאל געבן א חליצה פאר די בעלת מאמר, דארף איך טון צוויי זאכן, איך דארף זי ערשט געבן א גט צו אנטייען צוריק צו עפענען די מאמר וואס מען האט דא געמאכט, חוץ דעם אויך מוז איך עס גיין געבן חליצה. מה שאין כן די אנדערע פרוי די בעלת גט, מיט זי דארף איך גארנישט טון, איך געב זי א חליצה, די זאך איז געענדיגט. האט זי עפעס א געוויסע מעלה, האט זי עפעס א געוויסע שטארקייט, ס'פעלט נישט אויס נאך עפעס דא צו מאכן. או דילמא, אדער וועסטו זאגן ניין, בעלת מאמר עדיפא, קען זיין די פרוי וואס מיט זי האט מען געמאכט מאמר, זי האט עפעס א מעלה צו זיך, משום דקרובה לביאה. ווייל למעשה דו קלערסט אריין, די גאנצע מאמר איז דאך שוין באמת די התחלה פון גיין מאכן ביאה, פון גיין מאכן יבום. און פאר דעם קומט דאך אויס האט עס אויך אביסל א געוויסע מעלה. ווייל די גאנצע זאך וואס אונז רעכנט מען וואס איז שטערקער וואס איז שוואכער, איז פשט איז, וואס ווייט אוועק איך בין פון יכולת צו גיין מאכן יבום, וואס שוואכער דו ווערסט. וואס שטערקער דו ביסט, וואס נאנטער דו ביסט צו קענען האבן די יכולת צו גיין מאכן יבום, ביסטו שטערקער. און אויב אזוי, א פרוי וואס מען קען טאקע מאכן יבום מיט זי, און למעשה choose איך צו גיין מאכן חליצה, זי איז גאר שטארק. א פרוי וואס טאקע איך קען נישט מאכן יבום מיט זי, אבער איך בין גאנץ נאנט, פארוואס ווייל איך האב שוין געמאכט מאמר, מאמר איז דאך די ערשטע step towards די גאנצע יבום, אויב אזוי קען איך זי אנקוקן ווי שטערקער. און פאר דעם פרעג איך דיר, ווען איך האב דא די צוויי פרויען, וועמען גיי איך דא נעמען? ווער איז מיין בעסערע קאנדידאט אויסצוזוכן צו גיין מאכן חליצה, וואס די חליצה מיט איינס זאל מוציא זיין די אנדערע פרוי אויכעט? נעם איך די בעלת גט, אדער גיי איך נעמען די בעלת מאמר? און פארוואס ווי נעמט זיך די גאנצע שאלה? תירוץ איז אויפן פריערדיגע עמוד. דאס וואס מ'האט פריער געלערנט אויפן פריערדיגע עמוד, זוך אייביג די העכסטע, זוך אייביג די בעסטע, פיין, אין אזא פאל, לערן מיך אויס ווער איז טאקע די בעסטע. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב אשי, זאגט רב אשי, איך האב א גוטן תירוץ פאר דיך. זאגט רב אשי אזוי, תא שמע. אונז האבן געלערנט אזוי, ומודה רבן גמליאל שיש גט אחר מאמר, ומאמר אחר גט. לאמיר אביסל פארשטיין וואס ער זאגט דא. באמת איז עס א מחלוקת רבן גמליאל מיט חכמים, און רבן גמליאל זאגט אינטערעסאנטע זאך, ווען איך זאל האבן אויף צוויי, אונזער מעשה, ראובן מיט שמעון צוויי ברידערס, ראובן איז געשטארבן האט איבערגעלאזט צוויי פרויען, וואס זיי זענען געפאלן ביידע צו שמעון צו גיין מאכן יבום אדער חליצה, איז געקומען אונזער עם הארץ, און ער גייט דא געבן צוויי גט'ן, ער געבט א גט פאר די ערשטע פרוי, ער געבט א גט פאר די צווייטע פרוי, און מיט דעם מיינט ער קוק, איך בין א גרויס תלמיד חכם, איך ווייס פונקטליך וואס איך טו, גט, ניין דאס איז די ריכטיגע זאך וואס מען דארף טון. און אזוי האט ער טאקע געטון, געגעבן א גט פאר די ערשטע פרוי, געגעבן א גט פאר די צווייטע פרוי. זאגט רבי גמליאל קוק אהער, לאמיר עס אויסארבעטן שטאטליך, לאמיר זען וואס געשעט דא. זאגט רבי גמליאל קוק אהער, ווען דו געסט דעם גט צו די ערשטע פרוי, די מינוט וואס דו האסט איר געגעבן א גט, ערשטנס האסטו יעצט דערקלערט, איך גיי נישט מאכן קיין יבום, און פון דעם אפילו שפעטער דרייסטו צוריק איך וויל מאכן יבום, זאגט מען ניין, נישט מיט די פרוי קענסטו מאכן יבום, נישט מיט די אנדערע פרוי קענסטו מאכן, מיט דעם וואס געבן א גט איז דאס דאך similar צו חליצה, האסטו יעצט געוויזן, איך גיי נישט מאכן קיין חליצה. און פאר דעם ביידע פרויען ווערן יעצט אסור, מען קען נישט מאכן מיט זיי חליצה, מען קען נישט מאכן מיט זיי יבום, מען קען גארנישט, נישט, sorry, מען קען מיט ביידע נישט מאכן קיין יבום. נאך מער, דורך דעם וואס איך האב יעצט געגעבן א גט, ווער איך יעצט אסור בקרובותיה. די ערשטע פרוי וואס האט באקומען די ערשטע גט, פיין, אונז האבן יעצט א שייכות, כאילו דו ביסט מיין גרושה. און אויב אזוי קומט דאך אויס, אסור בקרובותיה. פיין. יעצט וואס איז מיט די צווייטע פרוי? די צווייטע פרוי וואס איז דא, און זי האט שפעטער באקומען א גט. די צווייטע גט וואס מען געט זי, איז מאכט עס אויכעט, אה, זאלסטו וויסן יעצט אסור בקרובותיה? אדער זאג איך ניין, וויבאלד דו האסט שוין געגעבן די ערשטע פרוי א גט, מיט דעם כאילו האסטו שוין אוועקגענומען די גאנצע זיקה, you sucked out די גאנצע air פון די צווייטע פרוי, די צווייטע פרוי איז בכלל מער נישט דא, ווייל כאילו מיט די ערשטע פרוי שוין אלעס געמאכט, דו האסט שוין דערקלערט דו גייסט נישט מאכן קיין יבום, דו האסט שוין קלאמפיש געמאכט חליצה, דו ביסט שוין אסור בקרובותיה, און וועגן דעם אפילו איז דא דא א צווייטע פרוי דא, אבער דו האסט שוין אלעס געמאכט מיט די ערשטע, און פאר דעם די צווייטע גט וואס דו האסט געגעבן, טוט שוין מער גארנישט אויף, און פאר דעם וועסטו יעצט נישט אסור בקרובותיה. און דאס איז טאקע שיטה פון רבן גמליאל, היות זי האט שוין געגעבן די ערשטע גט, גט מיט גט זענען אויפן זעלבן level, פאר דעם זאלסטו וויסן די ערשטע גט דו האסט געגעבן, האט שוין אוועקגענומען די גאנצע זיקה, ס'איז גארנישט מער דא, און פאר דעם זאלסטו וויסן דיין קשר בלייבט נאר מיט די ערשטע פרוי, די צווייטע פרוי זי קען גיין חתונה האבן לשוק, די צווייטע פרוי קענסטו האבן חתונה מיט איר קרובים, דאס הייסט מ'האט שוין אלעס געמאכט מיט די ערשטע פרוי. יא, אין הכי נמי ווייל זי דארף נאך האבן א חליצה, אבער כלפי די צווייטע פרוי, זי איז אינגאנצן מסודר. די זעלבע זאך זאגט ער אויכעט, לאמיר זאגן דו מאכסט מאמר נאך מאמר. לאמיר ווייטער צוריק אויסרעכענען וואס געשעט דא. די מינוט וואס דו גייסט דא געבן מאמר פאר די ערשטע פרוי, האסטו יעצט דערקלערט, איין מינוט איך וויל גיין מאכן יבום. וואס מיינט דו גייסט מאכן יבום? מיט די פרוי גיי איך מאכן יבום. דאס הייסט דיין זיקה איז יעצט צו די פרוי, און פאר דעם ווערסטו יעצט אסור בקרובותיה. מיט דעם האסטו דערקלערט איין מינוט איך נעם די און נישט די אנדערע פרוי. ווען דו גייסט שפעטער גייסטו נאכאמאל געבן מאמר צו די צווייטע פרוי, איז דאס גארנישט, דו האסט שוין געמאכט די מאמר צו די ערשטע פרוי, און פאר דעם דיין קשר צווישן דיך מיט די צווייטע פרוי איז גארנישט, אויב אזוי ביסטו מותר בקרובותיה. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס איז טאקע די הלכה זאגט רבן גמליאל, ווען דו מאכסט צוויי מאל די זעלבע זאך א גט נאך א גט אדער א מאמר נאך א מאמר איז דאס גארנישט ווערט. די שאלה איז אבער ווען דו מאכסט אנדערשט, ווען דו הייבסט אן מיט מאמר, מיט די אנדערע גייסטו געבן א גט, וואס איז די הלכה אין דעם פאל? און אויף דעם זאגט רבן גמליאל זאלסטו וויסן, ומודה רבן גמליאל, שיש גט אחר מאמר, אז דו האסט אנגעהויבן מיט מאמר, און שפעטער ביסטו געקומען האסטו געגעבן א גט, זאלסטו וויסן קוק אהער, הגם די מינוט וואס דו האסט געמאכט מאמר, באמת האסטו דערקלערט די פרוי גיי איך נעמען און נישט די אנדערע, און באמת וואלט יעצט געווען א צייט צו זאגן, גיי געבן א גט פאר די אנדערע ביז איבערמארגן ס'טוט גארנישט אויף, דו האסט דאך שוין אלעס אוועקגענומען ס'נישט דא קיין זיקה מער דא. אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, אזוי שטארק איז די מאמר דאך נישט, און עפעס א זיקה בלייבט דא, און פאר דעם די גט וואס דו גייסט געבן פאר די צווייטע איז חל. וואס הייסט ס'חל? ס'חל אויף אזוי ווייט אז יעצט אויף איינמאל קענסטו בכלל מער נישט ווייטער גיין מיט דיין מאמר און גיין מאכן יבום, ווייל דו האסט דאך דערקלערט דורכן אנדערן איך גיי נישט מאכן קיין יבום. אויב אזוי ווערט עס אסור פאר ביידע פרויען. אז אויך די צווייטע פרוי ווערט יעצט אסור בקרובותיה, ווייל דו האסט דאך געגעבן א גט. דאס הייסט אזוי שטארק איז די גט וואס דו גייסט געבן נאכן מאמר. און פארקערט אויכעט, און מאמר אחר גט. לאמיר זאגן דו האסט אנגעהויבן מיט די ערשטע פרוי האסט שוין געגעבן א גט. האסטו דערקלערט איך גיי גארנישט מאכן, איך נעם קיינעם נישט. די פרוי אוודאי, זי האסטו א זיקה געהאט, כאילו מיט זי ביסטו מקושר, האסט געגעבן א גט, אויב אזוי ביסטו אסור בקרובותיה. דו מוזט איר נאך געבן חליצה פשוט צוצוענדיגן די זאך. וואלסטו אבער געמיינט ווען איך גיי יעצט געבן מאמר פאר די אנדערע פרוי, טוט די מאמר גארנישט אויף. און אויף דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן די גט וואס דו האסט געגעבן איז דאך נישט אזוי שטארק אינגאנצן אוועק נעמען די זיקה, עפעס א קשר נאך דא, און פאר דעם אז דו ביסט יעצט געקומען האסט געמאכט מאמר מיט די אנדערע פרוי, אין הכי נמי דו מעגסט נישט אויספירן די מאמר, אין הכי נמי דו מעגסט נישט גיין מאכן יבום, אבער אויף אזוי ווייט האסטו דיך מקשר געווען צו זי, זאלסטו וויסן, זי דארף האבן א גט זיך אויסצונעמען פון די גאנצע מאמר, דו ביסט אסור בקרובותיה. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, נישט קיין חילוק צו איך הייב אן מיט א גט און איך גיי שפעטער מאכן מאמר, די גט נעמט נישט אינגאנצן אוועק די גאנצע זיקה. אדער פארקערט, איך הייב אן מיט מאמר און שפעטער געב איך א גט, די מאמר איז נישט אזוי שטארק אוועקצונעמען די גאנצע זיקה. און פאר דעם זאגט ער, קומט דאך אויס, אי גט עדיף, דו פרעגסט מיר וועלכע איז שטערקער, איז די גט שטערקער, איז די מאמר שטערקער? און אויף דעם זאג איך נישט קיין איינס איז שטערקער ווי די אנדערע, ווייל אי גט עדיף, ווייל וואלט געווען די גט עדיף, לא ליהני מאמר בתריה. אויב די גט וואלט טאקע געווען שטערקער, וואלט די מאמר וואס איך גיי שפעטער מאכן, גארנישט געווען. ואי מאמר עדיף, און פארקערט אויב זאגסטו מיר מאמר איז שטערקער, לא ליהני גט אבתריה, איז די גט וואס דו גייסט שפעטער גארנישט וואלט גארנישט געדארפט זיין. אבער למעשה זאג איך דאך ביידע וועגן וואס איך גיי שפעטער טון האט יא עפעס א יכולת, האט יא עפעס א שכל, די זיקה איז נישט אינגאנצן אוועק. קומט אויס ביידע זענען אויפן זעלבן level. און וועגן דעם אלא לאו שמע מינה זעה איך פון דא כי הדדי נינהו שמע מינה. זעה איך פון דא פון די ווערטער פון רבי שמעון גמליאל, פון רבי גמליאל זאלסטו וויסן, די ביידע סיי די גט סיי די מאמר שטייען אויף די זעלבע level. און פון דעם וואס דו האסט מיר געפרעגט גלייך אין אנהייב, איך האב א פרוי וואס איינער באקומען מאמר, איינער באקומען גט, נישט חילוק וואס די סדר איז, ווער איז שטערקער? איך ווייס איך מוז מאכן חליצה, וועלכע זאל איך געבן חליצה? ווייל איך זוך דאך די שטערקערע. תירוץ איז, דו זעסט פון די ווערטער פון רבן גמליאל, נישט קיין איינס איז שטערקער ווי די אנדערע. און פון דעם זאלסטו וויסן, קענסטו צוגיין צו איינער פון זיי, דא האסטו חליצה, מיט דעם גיי איך אויכעט פטר'ן די צווייטע פרוי, און מיט דעם האט ער מסדר געווען די ענין. קען טאקע זיין אז חוץ דעם וואס ער מאכט חליצה דארף מען נאך געבן א גט פאר די בעלת מאמר, דאס איז א צווייטע נושא, אבער כלפי די חליצה איז איינס שטערקער ווי די אנדערע? תירוץ איז ניין. די ביידע האבן די זעלבן כח, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קענסט דיך אויסוועלן וועלכע פרוי דו ווילסט נעמען, און מיט זיי מיט זי גייסטו מאכן חליצה, און דאס איז מוציא די אנדערע פרוי. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר דא ברענגען א נייע נושא אינגאנצן. אמר רב הונא אמר רב, לאמיר דא ברענגען א אינטערעסאנטע מחלוקת צווישן רב מיט רבי יוחנן. און רב הונא זאגט בשם רב אזוי, בית אחות יבמות שנפלו לפני יבם אחד, ווען איך זאל האבן צוויי שוועסטערס זענען געפאלן צו איין ברודער צו גיין מאכן יבום. לאמיר קלאר מאכן די מעשה. איך האב דריי ברודערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון ביידע האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. זונטאג נאכמיטאג, ראובן איז געשטארבן, זיין פרוי איז געפאלן צו יבום. לאמיר מאכן א חשבון ווער קען דא בכלל מאכן יבום? קען שמעון מאכן יבום? ניין, אוודאי נישט, ער האט שוין לאה. די מינוט וואס ער וואוינט שוין מיט איין שוועסטער, קען נישט אריין נעמען נאך א שוועסטער. פיין, so ווער קען יא מאכן? לוי! so זונטאג נאכמיטאג גיי איך צו צו לוי און איך זאג אים קוק אהער, דו ביסט די איינציגסטע וואס קען מאכן יבום, גיי מקיים זיין די מצוה, דו מעגסט עס טון, דו קענסט עס טון, דו דארפסט עס טון, גיי מיר מקיים זיין די מצוה פון יבום. זאגט ער, פיין, אבער געב מיך אפאר טעג. יעצט מאנטאג שטארבט שמעון. די מינוט וואס שמעון איז געשטארבן, איז זיין פרוי איז אויך געפאלן צו לוי. איז לאמיר א מינוט אנקוקן. קען ער יעצט גיין מאכן יבום מיט לאה? אוודאי נישט, ער האט שוין רחל. אבער איין מינוט, קען יעצט גיין מאכן יבום מיט רחל? ניין, ער האט שוין לאה. דאס הייסט די מינוט, מאנטאג נאכמיטאג, וואס ביידע פרויען ליגן פאר אים, זאלסטו וויסן, רחל וואס ער האט אמאל געקענט מאכן מיט זי, קען ער שוין מער נישט, און לאה וואס איז יעצט געפאלן צו זי, האט ער קיינמאל נישט געקענט, ווייל ער האט שוין רחל. און פאר דעם האב איך דא א פראבלעם פון זיקה, און פאר דעם זאג איך לכאורה פאר דעם לוי, אנטשולדיגט, די פלאן האט זיך געטוישט, פון יעצט און ווייטער קענסטו נאר גיין מאכן חליצה. און אויף דעם זאגט טאקע רב, זאלסטו וויסן, אויב האט ער מחליט געווען פיין, אזוי גיי איך טאקע טון. און חלץ לראשונה, האט געגעבן פאר רחל האט ער געמאכט מיט זי חליצה, הותרה, איז זי געווארן מותר יעצט לשוק, זי קען חתונה האבן מיט וועם זי וויל. חלץ לשניה, איז זי געגאנגען יעצט מאכן חליצה מיט די צווייטע פרוי מיט לאה, אויכעט הותרה, קען זי יעצט חתונה האבן צו וועם זי וויל. וועסטו מיר פרעגן וואס די גרויסע חידוש? עיין תוספות חלץ, עיין בראשונים, אויף דעם טוט זיך שוין. יעצט לאמיר גיין מיט א טריט ווייטער, און דא קומט די אינטערעסאנטע זאך וואס רב זאגט. so לכאורה ביז יעצט האבן מיר אייביג פארשטאנען, דער לוי האט נישט קיין ברירה און ער מוז גיין מאכן יעצט חליצה מיט ביידע פרויען. און אויף דעם זאגט רב זאלסטו וויסן, אויב גייט זיך דא עפעס טוישן, דעמאלס טוישט זיך די גאנצע בילד. און ער זאגט אזוי, מתה ראשונה, לאמיר זאגן דער רחל איז שוין מער נישט אין בילד אינעווייניג, רחל דינסטאג אינדערפרי, רחל איז געשטארבן. אויף איינמאל זאגט לוי איין מינוט, די זיקה איז געענדיגט, רחל איז שוין געשטארבן, די איינציגסטע פרוי וואס איך האב א זיקה צו איז נאר לאה, לאמיר יעצט גיין מאכן יבום. זאג איך אים, איין מינוט, דו האסט קיינמאל נישט געהאט עפעס א שייכות צו לאה, די מינוט וואס לאה איז געפאלן צו דיך, איז דאך זי נישט געווען מותר צו דיך. זאגט איך, יא, ביסט גערעכט טאקע טענה'ט לוי, אבער די מינוט רחל איז שוין מער נישט דא, האב איך נאר א זיקה כלפי איין פרוי, כלפי לאה, און פארדעם לאמיר גיין מאכן יבום. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, מתה ראשונה, די רחל איז ארויס פונעם שפיל, צו זי איז געשטארבן, ווי מ'וועט שפעטער זען אפילו דורך חליצה, זאלסטו וויסן מותר בשניה, אמת טאקע, זאג איך אים יא, דו קענסט יעצט נעמען די שניה, דאס הייסט דו קענסט יעצט נעמען לאה, היות ס'איז נאר דא איין פרוי פאר דיך, קענסטו נעמען לאה, דו קענסט גיין מאכן יבום מיט זי. און כל שכן וכל שכן, ואין צריך לומר מתה שניה, און א כל שכן טאמער לאמיר זאגן לאה איז געשטארבן אויף דינסטאג אינדערפרי, נישט רחל, לאה איז געשטארבן, שמותר בראשונה, אוודאי קענסטו גיין יעצט מאכן יבום מיט רחל. פארוואס משום דהויא יבמה שהותרה, די רחל איז דאך אמאל שוין געווען מותר, נאר ווען עס איז זי געווארן אסור ווען לאה איז דא אנגעקומען, וחזרה והותרה, אבער יעצט וואס לאה איז געשטארבן איז זי צוריק געווארן מותר, און אויב אזוי תחזור להיתרה הראשון, איז אוודאי גייט זי צוריק צום ארגינעלע היתר. און פאר דעם זאגט רב מיט א מורא'דיגע חידוש, מיט א מורא'דיגע געדאנק, ווען ס'איז דא א זיקה וואס סטאפט מיך צו גיין מאכן יבום? די זיקה איז טאקע נאר א דין דרבנן, אבער למעשה איך האב דא א ענין פון זיקה, ווען איך האב צוויי שוועסטערס האב איך א פראבלעם, קען איך קיינס נישט נעמען. אבער זאגט רב זאלסטו וויסן, ווען איינע פון די שוועסטערס גייען אוועק, נישט קיין חילוק צו ס'איז די ערשטע צו ס'איז די צווייטע, נישט קיין חילוק צו ס'איז די ערשטע וואס גייט אוועק און פאר דעם די צווייטע וואס איז אייביג געווען אסור ווערט יעצט מותר פאר דיך, און כל שכן וכל שכן אויב די צווייטע איז געשטארבן און פאר דעם די ערשטע ווערט יעצט צוריק מותר פאר דיך. זאלסטו וויסן, יעצט איז מער נישט דא קיין פראבלעם פון זיקה, איז איגנאריר איך דעם גאנצן פראבלעם וואס איז געווען ביז אהער, און פון דעם זאלסטו וויסן, קענסטו יעצט געזונטהייט גיין מאכן יבום מיט די פרוי. איז רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן קריגט זיך, און ער זאגט קוק אהער, מתה שניה, איך בין מסכים מיט דיך אויב לאה איז געשטארבן, זאלסטו וויסן בין איך טאקע מסכים מיט דיך מותר בראשונה, יא, בין איך טאקע מסכים מיט דיך, היות די לאה איז שוין מער נישט דא, ווערט רחל יעצט צוריק מותר, זי איז דאך שוין געווען אמאל מותר, זי איז נאר געווארן אסור ווייל לאה איז אנגעקומען, אבער די מינוט וואס לאה איז שוין מער נישט דא ווייל זי איז געשטארבן, קומט דאך אויס אז רחל ווערט יעצט צוריק מותר, און פאר דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, יא, דא בין איך דיר טאקע מסכים, זאלסטו וויסן, יא, ער קען יעצט גיין מאכן יבום. אבל מתה ראשונה, טענה'ט אבער רבי יוחנן, אויב אבער דער וואס איז געשטארבן איז געווען רחל, דעמאלס זאלסטו וויסן אסורה בשניה, דעמאלס לאז איך דיר נישט צו יעצט גיין מאכן יבום. איי די לאה איז יעצט דא אליינס? זאגט ער, יא איך ווייס, אבער זי בשעת מעשה ווען זי איז געפאלן צו דיך, האסטו געמעגט מאכן מיט זי יבום? תירוץ איז ניין, ווייל ס'איז שוין געווען רחל דא. אויב אזוי קומט אויס ביי זי האסטו קיינמאל נישט געהאט קיין היתר. ווען איז אנגעקומען דיין היתר? נאר אסאך שפעטער, בשעת נפילה איז געווען אסור. און פאר דעם זאגט ער מאי טעמא דו ווייסט פארוואס איך אסר? ווייל די הלכה איז כל יבמה שאין אני קורא בה בשעת נפילה יבמה יבא עליה, הרי זו כאשת אח שיש לה בנים, ואסורה. יעדע פרוי בשעת מעשה ווען זי פאלט צו דיך, אויב איך קען נישט גיין מאכן יבום מיט זי, דאס הייסט יעצט נישט דא די מצוה, פארוואס ווייל ס'דא עפעס א צווייטער וואס סטאפט דיך פון מאכן די מצוה, קען איך נישט זאגן אויף דיך יבמה יבא עליה, קוק איך דאס אן כאילו די ברודער איז יעצט געשטארבן מיט קינדער. און פאר דעם זאלסטו נישט מיינען דו קענסט יעצט קומען מתיר זיין, אה לאמיר יעצט גיין מאכן יבום, די אנדערע פרוי איז שוין מער נישט דא, תירוץ איז ניין, וויבאלד בשעת נפילה איז זי געפאלן, אבער זי איז געווען גלייך אסור, דער איסור בלייבט לעולם. ווען בין איך מתיר זאגט רבי יוחנן, אויב איז בשעת נפילה געווארן מותר, נאר שפעטער צוגעקומען עפעס א אנדערע פרוי איז געווארן אסור, שפעטער די אנדערע איז אוועק, פיין יעצט ווערט זי צוריק מותר, זאגט רבי יוחנן יא דא בין איך דיר מסכים רב, אבער אין א פאל וואס זי איז אייביג געווען אסור, נאר יעצט ווילסטו גיין מתיר זיין, אויף דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, אין אזא פאל בין איך נישט מסכים. so דאס איז די מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט רב. און יעצט שטעלט זיך די גמרא איין מינוט, ורב לית להאי סברא, רב, קוק אהער, הער דיך אויס צו די ווערטער פון רבי יוחנן. לכאורה רבי יוחנן געבט דא דברים מלא טעם. דאס הייסט ער איז מחלק צו וועלכע פרוי דא איז געשטארבן. א פרוי וואס איז געווען אמאל מותר, געווארן אסור, אבער יעצט ווערט צוריק מותר, יא. אבער א פרוי וואס איז אייביג געווען אסור נישט. און לכאו' דו רב ביסט באמת אויך מסכים צו דעם. פארוואס? ווייל ואמר רב, רב אליינס האט דאך געזאגט, מען גייט לערנען דף ל', כל אשה שאין אני קורא בה בשעת נפילה יבמה יבא עליה. יעדע פרוי וואס האט נישט דעם טיטל בשעת נפילה, יא מען קען מאכן יבום מיט זי, הרי כאשת אח שיש לה בנים, קוק איך זי אן כאילו זי קומט פון א מאן וואס האט געהאט קינדער, ואסורה און זי איז אסור. רב אליין זאגט די ווערטער. און דאס איז דאך דא אוודאי געווען די מעשה. רב, דו ווילסט מיר קומען מתיר זיין? דו ביסט דאך אליינס דער וואס האט געהאלטן אז א פרוי וואס איז געפאלן איז זי געווען אסור, ווערט זי נישט מותר יעצט. און אויב אזוי פרעג איך דיר רב, ווי קענסטו מיר קומען מתיר זיין? אה, רחל איז געשטארבן, די פראבלעם פרוי איז שוין מער נישט דא, זי קען נישט קיין פראבלעם, פיין גיי מאכן יבום. ווי קענסטו איר אליינס קומען מתיר זיין ווען דו אליינס האסט געזאגט, ניין זאלסטו וויסן א פרוי וואס בשעת נפילה איז געווען אסור, בלייבט זי אסור לעולם. און אויף דעם ענטפערט רב זאלסטו וויסן, יא איך ווייס איך האב געזאגט אזא זאך, אבער ס'ווענדט זיך וועלכע פאל. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס איז נאר היכא דקאי באפה איסור אחות אשה דאורייתא. זאגט ער ווען איז דאס א פראבלעם אז בשעת נפילה האט נישט קען מאכן קיין יבום מיט זי, און וועגן דעם בלייבט עס אייביג אסור, דאס איז נאר אויב בשעת נפילה איז זי טאקע געווען אסור ליבום, אבער די סיבה פארוואס איז געווען אסור ליבום איז געווען מדאורייתא. דאס הייסט מדאורייתא האסט נישט געקענט מאכן יבום בשעת נפילה, אה, די דאורייתא ביסטו נישט געווען אסור, אויב אזוי בלייבט די איסור לעולם ועד. אבער בשעת נפילה ביסטו געווען מותר דאורייתא, נאר די רבנן האבן עס גע'אסר'ט. פיין אויב יעצט די רבנן איז אוועק געגאנגען די פראבלעם איז שוין מער נישט דא, קומט די היתר צוריק. און לאמיר דיר ברענגען די מעשה. און פאר דעם זאגט ער, ווען האב איך געזאגט די ווערטער אז איך דארף קוקן איז זי געווען מותר דאסור, דאס איז נאר אין א פאל וואס איז א דאורייתא. און פאר דעם לאמיר קלאר מאכן די פאל. זאגט דער רב, אין א פאל וואס איך האב דא דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון, ביידע האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, פאלט יעצט די פרוי דא, רחל, זי פאלט צו וועמען צו יבום? איך האב דא צוויי ברידערס, צו שמעון און צו לוי. זאגט שמעון איין מינוט, איך בין נישט קיין קאנדידאט צו מאכן יבום, ווייל איך האב שוין לאה, איך קען דאך נישט נעמען צוויי שוועסטערס. יעצט לאמיר דא אריינקלערן. שמעון, די פאקט וואס דו קענסט נישט מאכן יעצט יבום, איז דאס א דרבנן אדער דאס א דאורייתא? זאגט שמעון אוודאי דאורייתא. איך קען נישט נעמען צוויי שוועסטערס. אויב אזוי זאג איך שמעון קוק אהער. כלפי דיך איז דער רחל אסור דאורייתא, דער איסור בלייבט לעולם ועד. לוי ער אוודאי קען יא גיין מאכן יבום, אבער דו שמעון דו קענסט עס נישט מאכן מדאורייתא. און פאר דעם זאלסטו וויסן שמעון, אפילו ווען דיין ווייב שטארבט יעצט, זאגט שמעון איי, יעצט בין איך אליינס, איך בין צוריק אליינס אויפן וועלט, ווייסט וואס לאמיך יעצט גיין מאכן יבום מיט רחל. איי די ש. יא איך ווייס, אבער יעצט איז נישט קיין פראבלעם, די שוועסטער איז שוין נישט דא. זאג איך אים ניין, וויבאלד בשעת נפילה, און אויף דעם האט רב געזאגט, וויבאלד בשעת נפילה איז זי געווען אסור אויף אים מדאורייתא, אפילו יעצט איז דער פראבלעם שוין מער נישט דא, ווייל זיין פרוי איז געשטארבן, זאג איך זאלסטו וויסן ס'ווערט נישט בטל, און דער פראבלעם איז חי וקיים און דו קענסט נישט חתונה האבן מיט זי. מה שאין כן דער פאל וואס אונז האמיר גערעדט, איז דאך נאר געווען א שאלה דרבנן. ביידע זענען געפאלן צו לוי, נאר לוי האט נישט געקענט נעמען רחל ווייל ער האט געהאט א פראבלעם מיט זיקה דורך לאה, און לאה האט נישט געקענט נעמען ווייל ער האט געהאט א פראבלעם דורך זיקה מיט רחל. זיקה איז דאך נאר א דרבנן'דיגע פראבלעם. אויב אזוי קומט אויס זאג איך אים, איך קוק נישט וואס איז געווען בשעת מעשה, זאגט רב, אין אזא פאל זאלסטו וויסן אבל הכא, זיקה דרבנן היא. וויבאלד די גאנצע זיקה איז דאך נאר דרבנן, אויב אזוי פארקוק איך די גאנצע פראבלעם וואס איז געווען אין אנהייב. דער פראבלעם איז יעצט נאך דא? זאג איך אים ניין, רחל איז געשטארבן. אויב אזוי זאלסטו וויסן איז זי מותר. איי בשעת נפילה? יא אבער בשעת נפילה איז די איסור נאר געווען איסור דרבנן. ווען ס'איז געווען איסור דרבנן האבן זיי נישט גוזר געווען. ווען ס'איז א דאורייתא אוודאי מוז איך קוקן דעמאלס טוישט זיך נישט די דין. זי איז געווען אסור לכתחילה בלייבט עס אסור. אבער ס'איז דרבנן זאלסטו וויסן ווערט עס מותר. און פאר דעם זאגט רב איך בין מתיר סיי ווען רחל איז געשטארבן סיי ווען לאה איז געשטארבן ס'גייט נישט אן. אויב די זיקה פראבלעם, די רבנן'דיגע פראבלעם איז שוין מער נישט דא, זאלסטו וויסן, יעצט קען איך עס מתיר זיין, און מען קען גיין מאכן יבום מיט אזא סארט פרוי. אויף דעם גייט די גמרא זיך שטעלן, לאמיר דא צונעמען אביסל לשיטת רבי יוחנן. און באמת די קשיא וואס מען זעט דא, איז נישט דווקא נאר שווער אויף רבי יוחנן, נאר ווען מיר זעען שפעטער אין די המשך פון די גמרא, לפי רב וואלט דא געווען אפשר עפעס א לייכטערע תירוץ. און פאר דעם די גמרא גייט מיט די מהלך, לאמיר זיך שטעלן אויף רבי יוחנן, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס ער זאגט דא. און ער זאגט אזוי, דאס הייסט אזוי, דו רבי יוחנן זאגסט מיר די כלל גייט אזוי, ווען ס'איז דא א פרוי וואס איז געווען אמאל מותר, שפעטער איז זי געווארן אסור, פארוואס ווייל לאמיר זאגן דא לאה איז צוריק געקומען, יעצט ווען לאה איז געשטארבן ווערט דאך רחל צוריק מותר, זאגט רבי יוחנן פיין, לאה ווי דו קענסט גיין מאכן יבום מיט אזא פרוי איז נישט קיין שום פראבלעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא איתיביה רבי יוסי בר חנינא לרבי יוחנן, לאמיר עס אביסל צונעמען, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דיין דין, דו זאגסט מיר א פרוי איז געווען מותר, געווארן אסור, צוריק געווארן מותר, פיין זאלסטו וויסן די פראבלעם איז יעצט מער נישט דא, גיי מאכן יבום מיט זי. לאמיר דיר ברענגען א אינטערעסאנטע מעשה. ארבעה אחין, ווען איך זאל האבן פיר ברידער. ב' מהם נשואים ב' אחיות. צוויי פון זיי האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ראובן מיט שמעון, ביידע האבן חתונה צו צוויי שוועסטערס. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. ומתו הנשואין את האחיות. זונטאג נאכמיטאג, ראובן איז געשטארבן, זיין פרוי פאלט צו יבום. לאמיר זען א מינוט, צו וועם פאלט זי צו יבום? צו לוי מיט יהודה. נאכאמאל דאס איז קלאר, שמעון אליינס קען נישט מאכן מיט זי יבום אדער חליצה, ווייל ער האט דאך שוין לאה, ער קען דאך נישט נעמען צוויי שוועסטערס. so שמעון איז אינדרויסן פונעם בילד. ווער איז א חלק דא פון די יבום אדער חליצה? לוי מיט יהודה. יעצט וואס איז געשען איז, מאנטאג איז געשטארבן די נעקסטע ברודער, שמעון איז אויך געשטארבן. פאלט יעצט לאה אויך צו יבום. צו וועם פאלט זי צו יבום? צו לוי מיט יהודה. יעצט זאגט שוין לוי מיט יהודה איין מינוט, איך האב דא א פראבלעם. ווי קען איך גיין מאכן יבום מיט רחל? איך האב דאך לאה. ווי קען איך מאכן יבום מיט לאה? איך האב דאך רחל. איך האב דאך א זיקה כלפי ביידע. לכאורה האב איך אונזער באקאנטע פראבלעם וואס קיין איינער קען איך נישט נעמען. זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, דאס איז געווען די ערשטע משנה פון אונזערע פרק, זאגט די משנה, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. ברידער לעבן, יא, איך זע ענקער פראבלעם. יעדער האט א פראבלעם מיט כלפי ביידע פרויען. יעדער קען נישט נעמען רחל, ווייל האסט שוין לאה, קענסט נישט נעמען לאה ווייל דו האסט שוין רחל, און פאר דעם ברידער לעבן, יעדער איינער זאל מאכן א חליצה מיט איינע פון די פרויען, ביידע וועלן חתונה האבן לשוק און די זאך איז ארלעדיגט. און אויף דעם פרעגט דער רבי יוחנן, לכאורה ואמאי, פארוואס זאגסטו מיר גייען מאכן חליצה מיט ביידע פרויען, לכאורה איז דא א מורא'דיגע עצה דא. דו האסט מיר דאך געזאגט, ווען איך האב א פרוי וואס איז געווען מותר, איז זי געווארן שפעטער אסור, אבער אויב קען איך אוועק נעמען דעם איסור, און די ערשטע פרוי ווערט צוריק מותר, קען איך גיין מאכן יבום מיט זי. אויב אזוי, איך האב דא אן עצה. ליקו חד מינייהו, זאל איינער זיך דא אויפשטעלן לחלוץ לה לשניה. לאמיר זאגן זאל יהודה קומען און ער גייט מאכן חליצה מיט לאה. דורך דעם וואס ער האט יעצט געמאכט חליצה מיט לאה, איז לאה אינדרויסן פונעם בילד. איז ווער בלייבט יעצט איבער? נאר רחל. איז יהודה זאגט קוק אהער, איך קען שוין נישט נעמען רחל אחות חלוצתה. זאגט אבער לוי יא, אבער איך האב נאך גארנישט געטון, לאמיך מאכן עפעס. און לפי דיך רבי יוחנן, קען ער דאך יעצט קומען און קען גיין מאכן יבום. פארוואס? ווייל לכתחילה ווען דער ראובן איז געשטארבן, איז דאך נאר ער געשטארבן. האט לוי מיט יהודה געקענט מאכן דעמאלס יבום? יא אוודאי יא. ווען איז צוגעקומען די פראבלעם? נאר נאכדעם, מאנטאג, וואס שמעון איז געשטארבן. קומט דאך אויס, די רחל איז געווען מותר, זי איז געווארן אסור, אבער דורך דעם וואס מ'האט יעצט געמאכט חליצה און מ'האט ארויסגענומען פונעם בילד די לאה, בלייבט דאך די איינציגסטע פרוי פאר אונז נאר די רחל, נו אויב אזוי זאל קענען קומען לוי יעצט און גיין מאכן יבום מיט זי. און פאר דעם פרעג איך די לחלוץ לא לשניה. וואס הייסט? נאכאמאל, איז ליכי חד מיני' זאל איינער זיך אויפשטעלן אונזער יהודה לחלוץ לא לשניה, ותהווה ראשונה לגבי אידך כיבמה שהותרה ונאסרה וחזרה והותרה, און אויב אזוי תחזור להתירה הראשון. זאל ער יעצט קענען קומען לוי און זאגן קוק אהער, רחל איז טאקע געווען נשא, פארוואס ווייל לאה איז דא געווען אין בילד, אבער מיין ברודער האט דאך שוין מסדר געווען ווען לאה האט זי ארויסגענומען און געמאכט מיט זי חליצה, אויב אזוי זאל קענען קומען לוי יעצט גיין מאכן מיט זי יבום. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן, פארוואס האט אונזערע משנה געזאגט, גייטס מאכן חליצה צו ביידע פרויען פארשיקט זי, לכאו' לפי דיך רבי יוחנן, איז דא אסאך א געשמאקערן וועג. יהודה זאל מאכן חליצה, לוי קען מאכן אפילו יבום, און לכאו' די משנה זאגט מיר דאס נישט, איז לכאורה עפעס קלאפט דא נישט מיט ענקער דין. און באמת די קשיא קען איך פונקט אזוי גוט פרעגן אויף רב, און אפשר נאך בעסער אפילו אויף רב. אבער למעשה שטעלט עס אויף רבי יוחנן. און פון דעם פרעגט איך יעצט איין מינוט, לכאורה ווי קלאפט די משנה? אמר ליה ענטפערט רבי יוחנן, אחיות איני יודע מאן שנאן. כ'ווייס, כ'הער, זייער גוטע קשיא וואס דו פרעגסט מיר דא. די משנה זאגט צוויי מאכן חליצה? כ'פארשטיי טאקע נישט פארוואס. איך ווייס באמת נישט ווער איז דער מחבר פון די משנה, איך ווייס נישט וועלכע שיטה גייט, איך ווייס נישט וואס ער האט זיך געטראכט. פארדעם די משנה דארפסטו ignore ן. ווילסט מיך קומען אפפרעגן פון די משנה? I'm sorry, כ'האב נישט עפעס א גוטן תירוץ פאר דיך. און מיט דעם זאגט ער כאילו קוק אהער. יא כ'הער, אבער כ'האב נישט עפעס בעסערס דיר צו ענטפערן. און מיט דעם גייט די גמרא אונז פרעגן עטליכע קשיות, אכט אדער ניין קשיות וואס די גמרא גייט פרעגן, אמער איז דאס די בעסטע תירוץ וואס קען געבן? קענסט נישט מפרש זיין פארוואס די משנה האט גע'פסק'נט אזוי, עס זאל קלאפן מיט דיך אויכעט. דאס וועלן מיר זען אין די קומענדיגע שיעור, זעהן וועלכע תירוצים וואלט ער געקענט ענטפערן, און ער ענטפערט עס נישט, און יעדעס מאל פארוואס טאקע האט ער עס נישט געענטפערט, דאס וועלן מיר זען יעצט אין די קומענדיגע שיעור.